Sir, dongama? Dongama. Da·o sokbajawa, ya. Bye. Asong, asong, asong. Asong. Ya, bini dokanrang donga, nemo? Sir. Bye, bye. Da·o sokbaia. Na bhabi hai isme? Anga ia Lalong buini. Lalong buini. Na·songni sokbaanina anga bilongen na·songko mitela. Aba mijamangsan MLA-ko man·e dongengamo. Na·songna dakchakaniko mamungkoba on·na man·kujaenga. Income source-rangko anga mamungkoba on·na man·jaenga. Indiba da·o changsataie na·song angko biaka ong·ode, anga MDC-naba stand ka·na man·a. Anga nang·na dakchakna gita man·gen. Indiba na·aba matchoba bilsirang ong·angpilenga, da·o bilsi 5-rang gapangna am·engamo, matchotna am·engjok. Na·aba mamungkon chingni indake songadam ba nokadam inona bang·a iarango kamrang ka·ja ka·ja dakaia, na·aba maikesa indake ong·jok, galsipaka dake na·aba da·alsa sokbaa. Anga maike agangen, ia chingni secretary-rang donga, bisongrangko. Nibo, angaba sisino dake aganchakna nanga. Uni gimin angaba bilongen nienga. Da·alo na·songna dakchakja ine angko agana man·jawa. Anga niatenga. Bataba develop-rangko niataha, bataba current-rangko, anga transformer-rangko on·enga. Indiba na·songba ma·sijakja. Na·songba angna ka·ja. Uni gimin anga bilongen neng·e nikengamo. Indiba hai ku·sikso neng·e ka·genchim ong·ode, anga dakgiparangko dakna mamung chel·chakani dongjawacha. Indiba na·songba haida ia iaode gualaniko dakenga. Indiba ong·ja. Anga gimikni record-ko ra·e aro bang·a iarangko, na·songni segipa lekkarangko anga ra·bite dongenga. Da·o biko ka·gen, maina ka·jawa? An·ching A·chik jat ong·emingna A·chik jatna ka·jaode sawa Bangal Rurina ka·genma? Ka·jawa. Indiba anga ka·gen, indiba changsano anga man·jawa. Anga MLA-no angko na·a pressure ka·ode ong·jawa. Angaba golpona CC meeting-rango bang·a angni golpoani. Awa, na·aba hu·chakbo. Da·o angasan hu·ia, indiba PS-ba donga, angni PS-ba, PS-chiba sing·bo. Ia angni salantio Europe-ona ma·sienga, ia lekkakoba seenga. Da·o anga bang·e anga. Na·aba, nang·na da·o saran collect ko diri. Bang·a manderangni lekka on·giparangni bang·a. Ingrena bang·a bang·a. Anga uarangko gimikkon bina mesokenga, sualenga, aro biaba uko dakenga. Lekka danbosa donga, uko somoi donenga. Aro iako bilsi 5-ni gisepode iako complete ka·na man·ja. Bang·gipako ulta-pulta ka·na ulta-pulta, uko biaba kae on·enga. Bilongen neng·gita. Na·song saobarang on·enga, chi jokjani gimin pipe nangana, mai tanki nangana, saoba culvert nangana, saoba waiting shed nangana. Ua dakgiparangko, chongiparangko donatna man·a. Indiba ua tower-na, habi jabina, dakgiparangkode bilsi 5-ni gisepode on·atna man·ja. Uni gimin na·songba chanchibo, na·songni songni songo noko na·songba ku·na man·gen niko, da·o bilsisa bilsi 2 niko MLA ong·atna. An·ching iarangko dakna man·gen. Mo. Ua chingna side-na an·tangtangna chakkarang dongachimo. Anga jadokni ja·mano na·simangna nike sorokrangko aro black topping-rangko anga na·simangna kae on·gen ine na·ba an·tangba bera chakkarang dongachim ia secretary an·tangba knarika ia an·tangna meeting. Daruna ia jongni aganani jongni mittajok uni ma talatna sika. Nike ong·enga da·o. Da·o 62 NH-o iko man·baenga. Uni gimin iko an·ching black topping ka·genchimode ia ingnari ong·gen. Maina da·o ka·baenga. Uni gimin mamung jajeng nangjawa jong Nang·ni jeko demand ka·achim mo, iko anga na·a bang·eba aganba mo. Indiba ma·sibo ia 62 NHC mo, da·o an·chingna sokbaenga. Maina Ranighat to Baghmaraona sokbaenga. Uni gimin ino da·ona MLA-o angna janapema ia dongjawa. Indiba haida na·a tangka poisa man·pajaemna, haida maharirangni gisepo ba maiba dakgiparangna iana donga mo, tangka man·pajaemna na·a aganna patian donga. Indiba mahari gadangrango iagipa jamilko anga MLA-ode sokatna man·ja. Iya, iya. Dingna, nang·ni golpo anga mo. Dangna da·o angni jongko donga mo. Serious semester ni do problem maiba donga, donga. Angni jongko sing·e, jongaba maiba problem-rang dongama ine sing·solo ba ba angni songkon kamio. Oi, sir. Neng·ni to ha, neng·ni to ha. Doctor chini sumo, chini na, chini na, chini na, neng·ni ka. Rama jalan neng·ni ka. Awal ani doctor chini sumo, mobile phone ko pajan. Iani ko neng·ni ka. Ian ko chana na bale, ka ko chana ka na chim. Ko dona, ko me so ko jenga. Ni ko ya ko subscribe na da. Are namo, namo na subscribe. Namo na like pa na. Ong·a ia, mitela jong nang·ni agananina. Indiba da·o, media, na·a aganna sika. Da·o chini gimin PHE department-na order-ko on·a. Indiba iano sokjako, ine anga chanchia. Maina angaba isokja, rosokja, nisokja. Uni gimin chi, current, an·chingo bilong problem donga. Medical, iarango an·ching bilongen problem donga, mo. Hospital ong·jamaina, ba PHC ong·jamaina. Ia office-rangko an·ching dona nanga, an·chingni songo. Ia iko anga kam ka·engachim, tangkari kae. Indiba iakon agan taitaia dakaia, na·simangni vote ka·ba dakaia. Mo. Indiba, hawai, na·simangba angna dakchakbo, suan salo. Botolni noksao na·song su·dalbo. Iasan, anga maini gimin botolni noksao chakatenga, na·simangba ma·siengenba mo. Angni poster gnang botolni mo. Ia botolo an·ching haida haba gamgipaba, haida jomin gamgipaba, ia botolo chi brae ra·angna gita man·a. Chiko ringe an·ching janggi tangna gita man·a. Chi ong·jaode maming salba an·ching janggi tangna gita man·ja. Uni gimin, anga ia botolni noksao chakatenga, da·oba aganenga. Ia botolo chi gapengchimode, an·chingni maina agangimin katta donga. Basingo chi gapgijade kokpekana, indiba gapgipade maming salo kokpekja. Iko todongemna mo. Ia botolniba kokpekenga. Indiba ino gapengchimode maming salo kokpekjawa. Ua uko na·song chimna. Na·songba kam ka·bo. Angna, anga na·songko vote salna. Angna uko ine aganja. Indiba jeko ku·mongamo, na·simangba ra·chaka, uni gimin anga mitela, dakemna, ia angni jongkoba, haida angko maiba sing·na sikengana, sing·china, anga mamung bini sing·aniko anga question-ko on·aia. Na·a dakpile chingko agane ka·dimeani kattarangchi pangnan aganke dokgrike donangaia. Pangnan re·baa gronggen uan chingko pangnan ka·dimeani kattarangko agane, agane na·a dokgrike donangaia pangnan. Uandake chinga, anga ikon chanchiachim nang·ni skang man·na skangan, je na·tokan chi chonao dongachim. Chi chonao donggipa na·tok ian chi dalaona re·baode ua na·tokara roanga ine aganachim. Ua gita chacha na·aba da·o daken ong·aia chingko MLA man·ani bakan chingko re·baeba nija. Aro ianani salo da·o na·a MDC-na chingna chingko pulchina gita ba chinga apsan kam ka·china gita na·a chingko mol·molenga. Chingni nokni manderang baksa mo. Age. Chingni sisino, chinga anga bakta changna chang, anga iko digrikaha, ingrikaha, parliament-o aganaha, mainamo chingni songko nokkode donchikenma, galchikenma, maina develop ka·jenga, maina ramako tarijenga, nimna anga bakta changna anga. Angni chagakmiting somoio anga bang·anan togia gita dakemna agan man·aha. Maina ia season-o judi ia election-o anga man·genchimode na·songna black topping ka·e on·gen, ia ramako name tarie on·gen nimna agan man·aha. Indiba da·onaba ia iko anga ka·na man·kuja. Uni gimin anga duk ong·a. Indiba chanchina strike kam ka·na nangja. Indiba na·simang jeo je party-o dongachim, ua uno nongbo nimna na·songko agana sika. Anga kkenenga, ienga, goenga, anga nienga. Indiba da·alo anga Facebook kal·emna anga photo-rangko upload ka·e dongjaenga. Aina Delhi ienga, Bombay ienga, badi badi. Ia MLA-o anga mamung portfolio dongja. Portfolio donggenchimode anga mamung neng·nikani dongjawacha. Aro mamungko dakna man·jaenga. MLA-ni mamungkosan ra·chakemna. Mitela. Ka·rimskarang re·bae angni ianona re·baemna agananiko knanina pilakko mitela. Dakemna da·alo dake ong·jok koi, da·alo mamung iako dakna man·jawa. Oi, ua. Dakemna mitela. Chinga da·o joljol iang nok mo. Mo. Mo, sir. Hai, kalak. Aro sir, ua angni aganko da bola ne. Bola jana. Case-ko rongo, na·songna. De, de, de. Cari, cari. De, de, de. Hai, mo, hai. Nibo ripengrang, da an·chingni MLA-ni kamko bang·en nikenga. Mija mangmang bia MLA man·jokmo. Oe. Baba MDC seat-ko man·tokemen, MDC-ko chakatna am·enga. Ya. Mija mangmang Khasi Hills-ni MLA-ba nigen daka. Oe. MLA an·tang man·en, da·mande MDC-ba chakatenga. An·tang MDC seat-ko man·toke ra·pata dakaia. Biara develop ka·na man·cha chakatengama? Na, maibana burasa chakatengama dake ma·sin, ma·sin. Angaba andingen chanchia oe. Mai kisan bia nige manggni ia MLA ba MDC ba bia chakatna gita chanchiengamo. Angaba ikon chanchijokjamo. Mai apnan chanchienga bia, an·chingni MLA ra. Angaba ikon uija. Mai apnan chanchiskaenga mo. Bisongde biade an·tang seat ra·emna CM ong·na bisongde dakongare kode. Uni gimin an·tang CM ong·ode monanoba an·tangni area gimikko bisong run ka·na kam ka·na man·a dakemna. Una se bide CM nasa chakatpilaenga ro bide do. Ino man·a ong·ode bide, CM man·a ong·ode MLA ko resign ka·atgen ro automatic. Unasa bisongde chance ra·enga ro. Pengra. Da·ode politics-rangba an·chingna ma·sina amangjademo. Ai, an·ching icheng nokma. Ino. Oe. Kete. Bai, PS-ko dongna. Mo.